Evet arkadaşlar, bugün Dyson Cinetic Big Ball Animal Pro 2 ürün açılışı yapacağız. Evet. Ve Kutu çok açılım güzel. videosu da bizden gelsin. Evet, açıyoruz öncelikle içini. Baba ben de yardım edeceğim. Kullanım kılavuzu çıkıyor bir tane. Tut. Ver bana. Evet, İçinde var içinde bayağı. neler var? Bir tane normal Süpürgenin ucu. süpürge ucu var. Tut. Yere koy güzelce. Bir tane yine bir kutu Var baba. poşet yani. Detayına yine bakarız. Koy yere. Evet, bir turbo başlık. Bir tane daha. Detayına bakarız. Koy yere. Evet, asıl bunun esprisi bu. Turbo başlık. Kedi, köpek kılı hayvan besleyenler için özellikle çok ihtiyaç olacak bu ürün. Kedi işte değil mi? Ve bununla koltuk, halı gibi şeyleri daha güzel yıkama, çektirme özelliği sahip. Bu şekilde görüyorsunuz. Detayına bakarız. Bu da normal klasik başlık. Klasik başlık. Bu şekilde içeriden de oynama yapıyor. Baba bir kredi bana verir misin? Burada neler var? Ne demiş? Artı eksi bir şeyleri var. Ne yapıyor burada? Baba bana ver bir Bir kere. efekti var herhalde. Bunu da koyun yere. Bu sefer Zeynep alsın. Koy kızım. Güzel koy. Hı. Evet. Başka ne çıktı içinden? Yine kullanım kılavuzu. A sınıfı enerji. Sen süpürgeleri al, ben kartları alayım. Kağıtları çıkartmıyoruz kızım. Bu orta başlık tutma kurgu. Orta adaptör. Koy yere güzel. Şu koltuktaki battaniyeyi kaldır. Oraya sırala hepsini. Evet, kurgu çıktı. Ana. Ana gövde. Ben süpürgeleri de Al kızım. Evet. Bunu nasıl çıkartacağız? Bunu nasıl çıkartacağız? Arkadan dolanıyor. Baba abim